ကျေးဇူးတော်ရှင်ဆရာတော်ရှင်သူမြတ်ကြီးဖျားယနေ့ညသာသနာတော်နှစ်2521ခုနှစ်ညဇူလပြည့်ကျော်12ရက်2023ခုနှစ်ဇန်နဝါရီလ19ရက်အင်္ဂါနေ့ညဓမ္မဒါနကုသိုလ်ရှင်များဖြစ်ကြသောတာချီလေးမြို့နေတာချီလေးမြို့မဲခေါင်ရည်ကိုဇော်မင်းထွေးမတ်တင်တင်တာမောင်တန်းထိုက်စောတမီမဆုဝေလွင်မိသားစု ကွယ်လွန်သူအဖွားတော်တန်ဖခင်ကြီးဦးညံထွန်းတို့အားယေရှုရေတာမောင်ဝေလင်းမန္တလေးမြို့နေကျေးဇူးရှင်မိဘများဖြစ်ကြသောဦးကြည်ဝင်းဒေါခင်ညိုတို့အားယေရှုရေဦးဇာနီကြည်ဝင်းဒေါဆွေစင်မြို့တမီမတ်ချောခေမီမတ်ထက်ခေမီမိသားစုနှစ်ဖက်သောမိဘများအမှုထားရေဦးချစ်တီဒေါအမှုစိန်ဦးအောင်ဝင်းဒေါပုကိုဝင်းမြတ်မဆာစာမိသားစု ဥက္ကေမဝင်အဂမ္မာတိတိသူရမသင်္ကီဒေါ်တန်တန်ွဲ့တမီမဆုမြတ်ခင်မွေးနေ့ဒုတိယအကြိမ်မြောက်တရားအလူကျန်ဒီစေဘောလိတ်မိသားစုတို့မှစူပေါင်းဆင်းရင်ကျင်းပပြုလို့အပ်သောအွန်လိုင်းဓမ္မသဘင်နှင့်ဆက်လင်၍ကျေးဇူးတော်ရှင်ပေါမောက်ခကျုပ်ဆရာတော်ဖျားကြီးမှတရားဒေသနာတော်များဟောကြားချိမိပေးသနာတော်မူပါယံဖျားတိတွေတော်ကျေးတော်ဆုံးဥခရွေယုတ်တိစွာရှောက်တာအပ်ပါသည်ဖျား1324ခုနှစ်ပြသလာပြီကျော်စနေရက်2023ခုနှစ်ဇန်နဝါရီလ19ရက်အင်္ဂါနေ့၌အွန်လိုင်းမှဟောကြားအပ်သောရှင်အနုရုဒ္ဓနှင့်မနဘာကာယိကနတ်သမီးများအကြောင်းတရားဒေသနာတော်အနုရအနုရုဒ္ဓသုတ်တံမှာဟောကြားထားတဲ့ရှင်အနုရုဒ္ဓနှင့်မနဘာကာယိကနတ်သမီးတို့အကြောင်းဟာစိတ်ဝင်စားဖို့ရကောင်းဘဝစရာအမှန်တမ်းထူးခြားတယ်ကုသိုလ်ကောင်းမှုစရာလည်းမျိုးစုံရှိတယ်ဒါကြောင့် ကုသကံရဲ့အကြောင်းတရားနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သိရှိနားလည်ကြရအောင်ကံတရားနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ထူချားတဲ့ကံမျိုးကထူချားတဲ့အကျိုးတွေကိုပေးတယ်ဆိုတာသိရှိနားလည်ဖို့ဒီသုတ်တန်ကိုမှတ်သားနိုင်ကြအောင်မြတ်စွာဘုရားကခေါတံပြီမြို့ ခေါတိတယံเจ้ามาตรินทุนิไถนะဖြစ်တယ်အဲ့ဒီခါမှာရှင်นุโรธဟာလည်းပဲမြတ်စွာဘုရားနဲ့အတူตรินทุนပြီးတော့နေတန်ရာဌာနအဖြစ်တော်တွင်သူဝင်ရောက်သွားပြီးတပါးတဲ့ကိန်အောင်ပြီးတရားနှလုံးသွင်းပြီးတော့နေတယ် တပါးတဲ့ကိန်အောင်နယ်ဆိုတာကိုပဋိသန္လီနသို့မဟုတ်ပဋိသန္လာနလို့ခေါ်တယ်ထို့ထို့အီအာယုန်နေစီစိတ်မသွားစေပဲကမ္ဘာအာယုန်တစ်မျိုးတည်းပေါ်မှာစိတ်ကူရှက်တန့်ထားပြီးတော့နေထိုင်တာကိုတပါးဒီကိန်အောင်နယ်တို့သုံးတယ်နော်တရားနှလုံးသွင်းပြီးတော့နေတာတော်တယ်မှာ နေတန်ရရက်ဒီမှာအဲ့ဒါလို့ရှမ်းနေရာနေထိုင်နေရှိကြတယ်ကတမီပြီအနိနာတော်ထဲမှာအဲ့ဒါလို့နေထိုင်တဲ့အချိန်မှာမနာပကာယိကလို့မနာပကာယိကလို့ခေါ်ရတဲ့နတ်သမီးတွေဟာရှင်တို့တို့ရာရှိအောင်ရောက်ရှိလာကြတယ် ရှားရှိလာပြီးတော့ရှင်တို့တို့ကယုတိကာရဝပြုတ်ပြီးသူတို့ဟာမလမ်းမကမ်းမှာရှက်ပြီးတော့နေကြတယ်အဲ့တော့နေ့အချိန်ရောက်လာတဲ့နတ်တွေလို့ဆိုရမှာပေါ့များသောအားဖြင့်နတ်တွေဆိုတာညမှာလာလေးရှိတယ်လူတန်တိတ်ဆိတ်တဲ့အချိန်မှာလာတာ
A ku tau thae sro shin nu ro da da ba de to de ma ka ba tan na long twin bi ni de chain ma na bai ka i ka so na di na ta bi ri ha sha shi la ja bi shin nu ro da ko le yau tha ja da phit de ro tru ba lu la ra le bạn nào mà cái gan nát ra, nó bị cháu thèm mà bé bú ngắt nó đi lên luôn ra, ở thế cái đó mà nó xin bia thà, xin được rồi đó ha, đây cả là mà bảo vệ được không mà sự giàu lên miễn phí cái đấy, ở sự giàu lên miễn phí đấy cả mà, xin được rồi đấy, chẳng làm gì cái vụ đấy, miêu tu mi đi à. Xin nữ rô đại ế sống mà ô hà ra. Sa chê vô rì phí xin ngạ sống mà ô hà ra bí rẻ đại. Lấy nà chinh tông nghe chả lụ. Tô rô hà. Ê rì nà bì gù yào nì chả rạp xa đều. Ê rà gù chí sư tiên lụ. Lá yào vì tuy sông vi. Xin nữ rô đại gù. Chí sư tiên nhau. Chí sư tiên nè, nì nè, lá yào tuy sông nhá rạp xa đều. Rồi mà nám bác gái gần nát xa. Phê bố ngọt nát lê, nát bì cháu thật đề mà nám bác gái gần nát bì lưu mì xíu. Sá tư mà rít, đào rây nà, yá mà, tô tì tà, nì mà nà rà tì, bà rà nì bì đào vò tà vô tì lưu, nát bì cháu thật xí ra. Rồi đi mà nám bác gái gần xa rít nát đi à. Phê bố ngọt nát đi lê lưu xù yên, nì mà nà rà tì bố ngọt nát đi lê. Sadumara, Sadumaritra, Sadumara Sika. Namini liva ucho de nabia taku. Era Sadumaharebo no kojarebo. Sadumahara Sika. Taure ucho da mobu. Namini lia ucho de. Si yang ma, tadrata. Sure namini ucho de. Tuabadure ucho dunse. A đi mô gà khô, chuẩn chân nè khăn đá bàn nà đi gô châu đá tù. Khu kê rơi nọ, nụ bì nhá, nà đi bộ. Tù chân sù rè, gà rè, tì rè, mộc rè, bình sá tì khá rô lù, sáu tì rè, nà đi. Ê nà đi gô châu đá, tà đá rà thà nà mè. Sì yàm mà nì rè. Nhi mô đào yè, sì yàm mà nì. Tụi anh đi ra. Nhưng mà đoàn yên trọng bế mà rõ. Huy rù lạc cả nàm mẹn đồ khó rè. Tụi anh rõ công bản đá sở rè. Nhà lô biu biu. Phải phó mò. Ở yêu sô bì chân nà yê sạch đè. Phật đu rì gô châu đè. Nàm mẹn đồ khúc sạch đè. Anh nào phải mẹn nà mà rõ. Huy rụp bạc khả nà mẹn đồ khó rè. Ê rì huy rụp bạc khả nà mẹn à. Nà gà rì gô ổ châu đà. Nà gà rì gô ổ châu đè mẹn phía đè. Mẹo phê chà rò kú vi rà nà mẹn đồ rè khó rè. Vì tà vò nà nà mẹn đồ rè khó rè. Tù chà rò yá khá á sở rè. Phật lưu mẹo sở ngô ổ châu đà. Khâu mẹn nè yá khá gà bà trù bò. Sẽ khảo rõ bà lưu rõ bà bì rõ, khổng bàn chá rõ, khổng bàn đá chá rõ, khổng bàn lưu ế khó rè. Tụi áp bố bì rõ, sẽ sạch chán nhau đệ, bà lưu đâm yêu bọt nó. Yêu sô chí đàn nè bà lưu chí đi. Ấn lưu nàm mê nhì lì yọ, ô chô đệ, sá đưu mà rè bố hà, lưu bì nè sạp bì rõ nì rè. Lưu bì nè sạ lưu, lưu bì á, Phụ mắt thả, nà đi xóa lẹ đi, sử dụng mà rin nà thêm mà bà rè bò. À bè bông, ngay ế bông, drey sàn bông nô nè, sát sàn nì rè lù tù sù hò mà phía đi. Nà đi rè mà lè bè, xin yè rè nà đi xì rè. Ông đà rà mà đà rù.
biên gara madaru, biên gara madaru sa, em đã mát sinh nhé jare, phong bê sơn nát đi. Biên đã mưu ra mô hô phu thua sơn đu mari nát hè, phong bê sơn nát khó ra bọn nó. Tay yé đi sĩ, sĩ mưu đi bọn. Ay nát đi a sao đó, em đã mát sha ba lu. Lưu đi gù phán giá bì rô. Lưu đi chúi ra mùi ra gù. Sao bì xa giá rè nát đi bò. Thật rùi bà lưu xa thật lè rò mà tìu. Lưu đi hà. Mà bì hà lưu đi hà rò. Ngập yó tì nè ổ tì bè. Bì ra mìa. Tô tô. Nát đi nà rò. Bìu xung tì nhà rà lè xì nè bò. Nó. Ở đây lưu. Sự đưa mà rê bông ngăn nát đi à, lưu rê nét sát sát bì nê chá ra đi, mẹ bà xì rê. Rồi anh giáo nát đủ, cháu giáo nát đủ, anh giáo nát đủ, cháu giáo nát đủ, cô giáo nát đủ, xóa lê, sự đưa mà rê nát bông ngăn nát đi về. Thế kìa rồi, cô nét đủ là phiên đi ra, cô giáo nát, cô ấy mà phiên đi ra, cô cháu, anh giáo nát. Cháu ni mà mì bí rô phiên đi ra, cháu giáo nát đủ, thì nó khó rê đó xì rê. Tôi xong khai ra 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 mà hậu phụ. Tôi nói mà xong cha ra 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 mà hậu phụ. Ê cho mù tôi mới đạp bụ, nhà quý đồ xin. Tôi nói cô khiến mình bí rõ. Xong xấu đạt đẹp bụ. Thế cho mù nát đi của nhà quý ở đây. Tôi nói cô nè mới đạp mà. Ở đây tôi quán đi trả đẹp bụ cô đi. Mới đạp tế quý bụ. Yê chi đề, nhà quý ở đây. Nhà sao bây giờ khó đề. Ya datta devata atong tatan dakina mari ti koi ma shi ni de ko nibba ma shi ni de nat de u de amya we ba de amya we lai lo shin yin tu ro ga wa mya wan da aru kho bi do ko paw ma tana saung shao mu ri pyu la de lo da phaya ho tha de taya ri de ma ba de paw no ra ra sru ma re paw ga nat de ga lu ri ne sat san đã gặp miếng mu đồng thấy mà chế biểu đấy, nãy đi giờ rồi đau rồi đã nãy bị đau khổ đấy, miếng mu đồng mua mà lấy xí đấy, bao nhiêu giờ mà lấy xí đấy, ở đây anh đi xin đấy đấy, cả giờ rồi, có người bảo mà giờ đi đấy nãy đi rồi, xả mà nãy bị đau khổ đấy, xả mà đấy, bảo bây giờ xem miếng đó đấy, nãy bị giờ rồi, tu tì đã nãy bị, phải lâu nị. Đi thay nơi xí rết nạp dì bộ. Nà rô yên thật thế giới à, trú tí đà bộ nhau tỏa rè. Đấy mà ra đà đi, trú tí đà nạp bộ nhẹ, thay mà xí rè. Tất đàm bú xí rết nạp dì chá rò. Đấy mà nà rà đi nạp dì đô khó rè. Đấy mà nà rà đi xô rà. Phán xên bì rò, mùi lì ọ rà. Cô cháy đẹp bộ nà nè ụ, phán xên bì rò. Bèo lùi lâu lù, tù rà đà lùi rè bộ. Cô cháy đẹp bộ mạng tàn nà nịp dòng lùi rè, cô nì rè bây mạng nì rè, cô xây đá nhà, chè lè mô mạng nè, cô dục cô lè bè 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 bè. Lúc gì mà lè bè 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 bè, mấy cái chất xe ngà, ta mê rè đù áp xù ôm bè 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 ở đây đó, thì mình làm bao cái cả, nếu mà nó ra đi xóa, có cái phản xen bị xây đại nhà phản xen bị đó, nên này nên xóa hết tất cả những cái này đi rồi, huy đàn khai cháu mà gì à, ở đây bông yếm đi, huy đàn khai cháu mà gì à, ở đây mà yếm, ở đây mà xin đi đấy bố cụ, ở đây nếu mà nó ra đi, nó bông ngủ về, mà nó bao cái cả luôn là khó đấy, mà nó bao xơ ra. Cô cháy đệ, nít tệ miền nô đệ, cà yà, bông băng tàn nà, cô yê bó đi. Cô yê yếu bông lọ, cô cháy đệ lù, bíu biên phản đi lù yà rè nà lù tù sô lù đệ. Bông là miêu miêu lông nà nhau. Thế giá miêu miêu nè truyền bí rộ, bông là miêu miêu nè nì. Ê đi đệ nào xuống, cháu nà bạc, nà chả rộ. Pranibhita vata vati đô khó rè.
Tôi cho nó cố gắng phán xét nó mà vũ. Tôi rồi bảo đi phán xét thả rồi. Ở bộ mà tôi yêu biểu mùi ra tôi ạ. Tôi nhớ gặp chuyện thả yên tôi ạ. Đi mà tôi chả vì nì. Bà đẹp đủ rồi xuống. Quý yên lý rí lạ lạ bà bà xí đẹp chạy mà. Đủ đẹp tôi bị lê giá rồi. Quý yên này. Ở đây mưu bộ. Bà ràng đề mì trạ. Tôi nhớ lâu thả rồi bộ mà. Sai xí yên lê chí rồi xuống. Này tôi đủ rồi. Bà ràng đề mì trạ vô tạo đi. Tụi mình phản đi thả ra hạ bộ gũ, tôi yêu vì nó chỉ sử dạng. Đủ đi ở đó là cái bà rãn nếm ý đạo và tạo đi về. Thủ rưu sẵn là, anh nữ biển nhà phản xin thả ra đi, tôi yêu vì nó. Mới đi ở biểu bài giả đấy, chi giả đấy. Phản xin thả ra, tạm miêu miêu đi, nát thỏ nhà đấy. Ở đi tổ bộ bè, bà rãn nếm ý đạo. Ây bà rãn nếm ý đạo và tạo đi mà, mạnh nát sổ ra, ở đi mà xí đấy. Tại vì tôi bị yên nó mà hú, chí kê mà hộp hú. Ở đây bộ mà giáo tỏ lệ tôi, chân giới dạy hòa thân là gà. Tôi nhớ có nấu xe chân này hòa thân là xí. Thế bây giờ tôi cũng được có một lâu lâu dạo đó. Thế bây giờ tôi hòa thân là phí xa dạ. Tôi nấu xe bê chân này xây ra xí. Tôi đó, và tôi đi nằm mê mà hộp hú. Nam mê nhì dự án nám thảo nè, thập bộ nạp bộ. Nó sổ đây. Nạp thập bộ. Rồi nạp dì cháu thầy yè, nì thà ở đâu xì. Rồi bà nạp bà gà yì gà, nạp bộ sổ ra, vui tà khá xì nì rè. Đấy bà nạp rà đi bộ ngà, nạp thầm mì đi bè phía thầy. Rồi xìn nữ rù rà yè, tì bù à mà. Sà chì vù rì mìm xì tù ngà, xìn nữ rù rà yè. Sẽ chế vỡ rí mê ngạc, bà hòa rung ngạc sống mặt tôn tình ngay để khu tù gọng mù rì gù. Phiêu lù khai giá lù. Ê rì nè bông yào nì rè, nà tù bì rì à, chế sư tiền nhà rè. Chế sư tiền lù, là yào bì rò đuôi sông nạp chế tế. Rò xin nữ rù rà sĩ yào lạ rè khá mạ. Xin nữ rù rà ô sao chá rè. Xin bì rà rè, bì rò rù à. Mà nà bà gà yì gà sư rè, nà tù bì rì phê bà rè rè. Tụi bây giờ đủ, chất tấu nhận này bắt đầu bây giờ. Tụi bây giờ đủ, khu sĩ đại nhà, phán giới nó giả bà rẻ. Chất tấu nhận này bắt đầu đại bà rộng sư. Tụi râu chạy đẻ, ở ta yào, chất chín bèo nó giả. Ở ta chú ra mà chạy phú sư, ở ta hoa lê chạy bèo. Tụi mô, ở ta nhu lê phía chín, chất chín bèo nó giả. Khu chạy đẻ, ở ta yào, bèo nó giả. Chất chín bèo nè, xí nè bèo nè mô nè. Xí nè bèo nè tụi đó. Cô cháy đẹp bụng dạng đi. Đó là rõ hậu đạo về. Đủ đề cho nó xí hẹ khu nhì bà đi. Đó, ta biểu ra đủ à. À mê yào ngô chân lưu xí. Hồ, à mê yào xa lưu ố vô cụ vô thả lưu xí. Nó đã ta mê đẹp bụng dạng bọc. Mấy cái gà lẹ miêu dùng truyền thả ra đi. Nói khá nì sô dê sô ra lê, nà khám giá sô dê lê sĩ ra vè. Nì yên lê mô, chạy đê hào lô lô yá. Ở rô đi nà tâm ý rì à rô, tô chạy đê à tà yá ngô, tô chạy chân bèo lô yá rê rê, tà tà khu. Nói rô khá, tô chạy đê à tà, tà rô ở đô tô nguyên nà vè. Tô chạy à tà, à tà miô dùng tô chạy đê à tà ngô chạy chân bèo lô yá rê. Nam yếu dụng bèo nó giả đấy. Nào nó cứ hả rồi. Sẽ chẳng nà mù, cô chẳng nà mù sửa ra đi gồ lê vè. Chẳng nà tu khá sửa ra gồ lê. Tụi rô chạy đẹp bông giả nè. Tụi rô bèo nó giả đấy. Ê tông thả nà. Chạy đẹp ở ta yếu. Chạy đẹp ở ta. Chạy đẹp ở nê thả. Ê ra gồ. Chạy chênh nhì tụi rô bèo nó lưu. Sẽ nảy bà rẻ được. Xin nữ rô rào sáu đẹp khá chạm. Ây bò mà tử rùa. Lô rô rà rẻ được sáu đó. Xin nữ rô rà gà. Tử rô sáu đẹp gà ô ná thảo yên. Bất xác gà rào mà bèo vù. Tử rô bèo rà ná thảo nê bì rô. Ây lô lô nè nè lô. Bèo rà nè. Xin tà đi bò rà gà. Xin ra lại đẹp.
Tôi là để xin nhau đó, phải đủ giàu nên là để đóng tiêu. Xin nhau đó ra cả. Ý, thì đó số đó xin. Tôi là ở đây nhiều lý đi. Vô thả để ổ địa là nhiều yếu, quan sếp xíu. Vô thả để ổ cả là nhiều yếu, xin thả để đá giá đi là nhiều yếu. Ở câu nụ nhiều yếu này xin có mà về được. Xin thả lại đây cả. Á lúc hả nhiều yếu như bóng đó. Ni la sư rè tè gà lông ngu, nhà mà lù, nhu lù bìa mì mè nù. Yên lì chà rò, blu lù bìa nè, à bìa yàng bìa nè, no? Blu lù bìa nè. Mà rò, ni la sư rà, à yàng yên yên, à yàng yù sù lù rè bò tù rà. Tà khà rà lì chà rò, sinh yù xì rè, hòa nhù xì rè. Nhù miù sù, ni nhù xì rè bò. Rò, ni la. Yên lì lù rò, blu lù bìa nè, khà chà rò, à bìa yàng bìa nè. Nhà sư bây giờ yong chi đó nên chi mới suy ni la sư ra san san đồ gani chuyện đệ yong mâu sĩ gani chuyện đệ yong ở đó sư ra sau này ngã asan này ngã na sư ra anh nếp rồi anh nếp của lên ni la lu khổ đệ lu lu mất tiền nào bỏ nó anh nếp yong sau bây yong phải đúng yong khi ta sa phải đúng yong khi ở đây view đồ suy này giả đấy bố, em cứ khi này lưu đi à, này giàu này vui chơi đấy, này giàu chơi chơi, này giàu ngồi đây lưu đi xin, em nói đi nãy tôi đi à lên, xin nữa rồi xây cù lại thằng này được giải nè, tôi nói, one set đi giàu này, nhiều giàu này phải tỏa đấy, các xin đó xin nữa rồi là biểu biểu rồi xây cù đấy, ê, nhiều giàu này phải tỏa đi. Ở đi khá, ở hoa yếu này phía anh có mà về sao? Chết chết nhịp yếu này chả ra, anh yếu đi à, con nó hoa phía tạo ra. Ở ta gà lẽ ở hoa yếu, ở vô đi gà lẽ ở hoa yếu, xin ra rẽ. Chả ra nà với xí ra lẽ ở hoa yếu. Ở đó nấu được cả, hoa yếu phía đây cả, tôi rút biểu này đánh lâu đủ yá ta về sao vì, sát xin ra rẽ. Nhi yếu phía anh có mà về sao? Á lâu hả, nhi yếu phía tạo ra. Nói đây cả, á lô phiêu yong phiên có mà về được, sinh ra lại phiêu yong phiên thôi. Nó, ni la pi da lo hi da o ra da. A yong li miu. A yong li miu biong. Đã sá vi ya, a yong li miu lưu sô. Nhá sá vi ya ye, sá vi rô rê mà lê, ni la pi da lo hi da o ra da. A nhu yong, a wa yong, a ni yong, phiêu yong. Ê lưu nà tư vi rìa chá chén yong bióng tòa rè kà mò. Xin nữ rù rà yè sì kù tù rò tì. Xin nữ rù rà đuôi lạy thà nè tù rò bióng mì tà phía tà. Xin nữ rù rà yè sì kù tù rò phát nà yè. Sì kù lạy thà nè vè rò xò bióng bìa. Ê lưu chú yong bióng bì rè kà mò. Tù rù phá lâu rùng sò. Ê nà tì rè gà. Nà tư vi đeo gà tư chân sư. Nà tư vi đeo gà kà. Nà tư vi đeo gà lạc hồ tì. Ây nà mà tư rô á. Chá chê phát đi lại chá. Kà tư gà kà tư chân sư rà lưu gà sô. Đó lạc hồ tì rà lưu gà tì. Ây rì tư rô tông yong lâu lại đê. Khi đá tàng đi hà. Tư rì à ngà miêu. Đã phải bê xí, nà phải bê xí. Tài yên nè chết hà rè xí. Nà bí rô, bà lù yê lù hà miêu. Mông lù yà rè bà lù yê lù, nè rù lù hà miêu. Nà bí rô, lè quen lù lù hà miêu. Ê rì, tư rì à ngà miêu. Đã xê khê kà tì rà vò, nó, tư rì à ngà miêu. Ê rì, tư rì à ngà miêu yê ạ tăng. Tụi đi ăn ngà miêu gỗ chuyên chế này bao gồm đi, bao lại để khám à, ở đằng á nông cụ tài ya bi đó, chín nụ bưởi, xây hàng nem mòn đó lão, xem mòn đó lão, ở đằng này á, bây giờ mà câu này, tụi nó cái này rồi, tụi nó khi nào cũng mà vô sinh thà đấy, sinh ra ra đi ye, ở đằng, ở đây là đấy, thì cái gì? Sĩ cậy, hoa cậy, cả rẻ, tàn nhẹ lại thoát lạc.
Đó, em đang mà dạy sai nè. Cả ra lê là bà rê. Tại chiến sử ra nè, có nà. Tui rìa ta nè nè. Em đang mà lại lio nhị truyền xóa. Chá ra rê bố cô hà. Xin mũ bì rô. Bà ông mà ta đi mẹ áo. Thì ta mô mà mê nghe mô tòa rê. Anh đi thả vô yếu tì thị áo. Chứ xin nè nè. Em đang lưu bia lại rê khá chá rô. Xin nữ rô đá gà. Đá khá rê. Tụi lâu quá, nà lâu mà tụi nọ vũ. Tụi xin nữ rô đá gà. Mà ta yá vũ sư rê đê vệ bia. Tụi rô bè cụ lâu quá, á yông chắp lại rê. Ê rà gô, ê nà rì rì gô thên châu lại đê lưu sư rê. Có nà lưu tụi rô cháu ngô mà xin xa rô bè nè lâu quá. Tụi rô cháu ngô khó nè nì thốc lại rê. Em nói tụi rùa xin nữ rùa rạp nhà bió mà lá lù cạp dạ chả rạp bó thị bè. Em đi qua rùa ngà tàn yó dê nìa lè xì rùa cạp dạ chả. Em xin nữ rùa rạp nhà lông hoa nít tê tố hoa chả rè bông sàng mà bia rè khá chả rò. Tụi rùa chá chén tụi kà nì bì mẹ lù tụi kà rà tù xe mùa nà vù sù bió tà chả. Nà sù rà bián tòa rè sù bió tà rà bè lì. Khá rè hù, nhìn tòa tà rù bèo tòa chá. Nhìn quý anh ấy, con nó bèo tòa chá. Chán tòa chá rè bò. Ê rà, xin nữ rù rà, nì lè mà tìa hà thù nì rù, tùy chung hà rè, xì bè tà khù vè. Thà bè tà mà thù chá rè, tùy chung nì tà khù xì tà. Ê rì, tùy chung ngù, nhà nì khá yào tò. Con à, nít tay nhà thả nà mà để ăn nên lông tuyến này chênh công sống nụ. Ê rì nì à gà thuốc khóa bì rò, nhá sọp xá xì tòa rè. Tòa bì rò nhá sọp xá hù kà rò bà bìu, xì khô ưu chà bì. Tà nì à mà thay bì rò xì nữ rò đà gà nhá sọp xá hù xào thà. Bà xào thông xò, khu tù yè tùy châu nì xào thà. Nì lè rò ngà. Khu đủ bê, nà tư vi rì yáu là rè cháu. Tư rù sáu đẹp tà gà, xe nữ rù rà tùy rà rì. Nà tư vi rì bián tòa rà rì. Ê rà rì, a kông nù tù yè a tùy chông. A kông nù miyá sáu cháu sáu đà. Sáu bì rè khá chá rò. Bê gò nì tà khu bì rà. Rồi đã thú chá rè, đuôi chung đã khu lụp yom hả bộ nó. Đúng vì là rè, nà đi đêm à. Đi lê là rà lê thú chá rè. Đi lê là bí rò. Biểu dùng lô bia tỏa rà lê thú chá rè lụp yom. Nà đi sở rà. Hô, à thân nà bông à, nà đi à, lụp yi u, tê bí rò. Đi lên đi kiếm à là đi bì xì chào. Bà lâu là lấy mì xì đâu sao. Đu rì yê ân năng ạ. Sư sân á đầy á lâu gà xà bì đó. Tụi rồi nát đi ạ mà khăn này mùi rẻ đu ân năng. Lưu rìa ta cô nàng cũng mùi là, nà đê à lưu nàng chả rõ nàng nè rè, mùi ưu. Không mà về. Tân lý sản yêu nè tỏa lệ rè khả mạ. Tân lý sản yêu nàng nè à lưu rìa mà khả nè mù đi, nàng nà về. Cô nàng mà hô đê khả chả rõ mà khả nè mù. Ê đù, nà bì gà nà đi hà. Lưu rì tây xây nhìn thầy bì ấy nì bì sổ rè chênh chà mà lạ lì xì chà rè. Lạ rà đào mà tù rò yì vè chè. Nhà sò bì án xì lạ yào bì rò. Tì án nà chè nè, bì gò nì bì chè nè, rà chàng lạ chà nà mì hà. À khu tì nà tùm ý rì à rò. Xì nù rù rà bò mà tà yò rìn xì rà chàng. À khu yên lạ yà rè chênh mà gào lạ chà rà. Nì khà mà lạ lì chà rà. Mà nà bà kà yì kà hà sùy nát, nát tà mì đi. Ây đô, thì yếp xếp yếp,
tu ye atwe chou nat thavi de la de chang twe chou ne chang lo shin nuroda ga myesa bya go shao de shin bya de pe lo ku tu kaum mu de lou lo shi yin pe lo ku tu kaum mu de lou lo shin a ri mana ba kai ka nat so ra go phit nai ma le da di mi kon a do ho mana ba kai ka nạp phép phụ để cứu độ cao mu, tị chân, à cháu này áo tị chân, phê nhà mới phê để cứu phê lại cháu xóa xí đi, đi mà nó nạp phép để xóa ra cứu độ cả nhà phép đó, ờ là bê lu cứu độ cả nó, bê lu anh ấy đi, bê lu xây thà đi cháu, bê lu lâu ấy đi cháu, từ đó ha, mà nạp ba cái cả nạp phép bì đó, cứu lu, sáng sớm mu đi, biu này mà đó lẽ. Ông vĩ đại cả cháu mà giờ này đi dạo đi đâu cháu mà nó bắt cái gì nó tập phim đi tu lên đi lù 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 vậy rồi bên lu cháu bên nó miêu cháu lù đi ha miêu tu mi đi ha thế sống đó đấy cả mà nó bắt cái gì nó phụng giáo này bà đó đấy được rồi em nhớ sớm ra hoa ra em nhớ phe mấy là xí rồi phía xí ra, mấy xí rồi phía xí ra, nó muốn sửa đạm tí này, đó. Phổ hóa sửa lại, mình đã mà sẵn chế đấy, phổ mô hóa thì mình đã mà sẵn chế. Thế chú là phổ níu mà yêu nhau, phổ sửa ra càng ép giá yêu tạp sửa đi. Càng xí ní thì mình là phổ hóa xí ní mà. Phổ nữ rồi sửa, cứ tôi có mù rồi, trông nét ưu à, bắt đu giáo đi. Mà tu rết cả nơi biu nơi rết tơ hoa rê à, mà tu rết nơi à thà na rô si cô si à. Anh nói muốn suy, ba lâu lâu đã về sinh nhau, ta khai là mấy bia bơ số số luôn. Câu na lâu lâu mà câu na lâu lâu bố mi siêu rồi đi bố mà về su nè chăm. Anh nói mồm, tu cháu nè tu, tu rê à, tu sinh đẻ, tu ta nằm à sinh đẻ, anh ấy thà đi chỉ biết rồi, phô mô hóa số à. Mẹ gì phải làm đấy, bố mua ở đây à, miêu miêu phải làm đấy. Đặc biệt là cái này mà chú đấy bố mua miêu miêu phải làm. Ở đây phải làm ra, cá nhau phải làm ra làm phải đấy. Ở đó cá này à, u lấy khăn thà đấy bố qua, bố u lấy khăn ở đó. Đó. Sau đó mà có mua áo đồ lâu đấy bố qua đi à, áo đồ chỉ chỉ má má lâu bị xin, bé yêu đồ nghe bé bông yêu đó. Ở từ lâu chỉ đi mà mầm hậu vũ, ngày ấy cha lão mà chỉ mà lợi sinh, trời sản bùa giàu thật. Nào lấy áo cũng được, trời sản bùa, thấu khá cho rồi, ngày ấy bùng nè xa yên, trời sản bùa tất tả. Ngày ấy bùng cho rồi, lúc mà tất tả. Nhà sọ bây giờ hỏi thật ra sĩ rẻ, ngày ấy sửa ra, mẹ sĩ à mẹ ra lê, sĩ chẳng ta giảm sửu. Naga tan cha re tan a le si chan da jam siu. Nang a le si chan da jam siu. Yan a le si chan da jam siu. Thi tui a le si chan da jam siu. A lo ha kha ti yi ro. Thu kha vira na re ji vay kong. No. Em đang kha ti re dui chu. Khan sa ni ya ra ngay ye. Tha yong ni re ya sa. Ta ta ya ko m si ra. Chan da tu kha o lo m si ra. E ra ni re ya. Ni ya. Sự chân là mù mía này nè ni ya lưu sử lưu tìm bọ. Đi đi sẵn là kết đá chá rõ tư ạ. Lưu rì lưu mất đá tỏa rạm hô bè nè. Phi là gắn là chi bì rõ tư rô yếu bông ạ. Phi là gắn là ni rê yếu bông phía nô. Đi đi sẵn là, đi rô ít sẵn là, đi đi sẵn là. Ê dạ gà lông truyền thả rạ, nó. Ê rô đi sẵn chá rõ, ngay lâu đó. Thu khả mẹ giáo phú. Thu đó, tu lấy em trầm ăn thu khả giáo đi. Trái sản bò đi. Phải chăng thu khả giáo đúng rồi. Trái sản bò của chị. Trái sản bò hả? Chị này nghe nhẹ mẹ. Cảm ơn em xíu. Chị này nghe nhẹ mẹ. Đi. Trái sản bò của mẹ sợ bà gà tế yếu phổ ra. Sẽ gà nà lâu nè nè tế yếu phổ ra xí. Inya minya kharika, dhubala kharika. Inya minya kharika sa chinyin sa pite.
ငါလည်းငါစားတာပဲဖားလည်းဖားစားတာချင်းချင်းလေးစားမွေရလည်းမွေကိုမြူတာပဲเนาะအချင်းချင်းစားတယ်ဒုပလခါရိကအာနေတဲ့အကောင်ကိုအချိတဲ့အကောင်စားတာပဲဒါကြောင့်မလို့ချင်းသေးတွေတာတာကောင်တတ်စားတဲ့အကောင်တွေအဲ့ဒီကောင်တွေအရဆိုရင်အကုန်စားပြစ်တာလေ သူတို့နိုင်ပြီးသူတို့နိုင်တဲ့အရာမှလည်းများအကုန်လုံးတတ်ပြီးစားကြသူတို့မှဒီလိုတတ်ပြီးစားမှစားကြရှိတာနှုတ်ဆိုစားကြအောင်ရှိဘယ်တော့ဒုက္ခရောက်လဲသူတဲ့အင်အားကောင်းတဲ့အကောင်တွေ့ရင်တခါသူပြန်စားခါဒါကိုအညံ့မညာခါရိကတခါတည်းကျတော့တွေ့ရတယ်ဒီပိုးကောင်တကောင်က သူတွေငယ်တဲ့ပိုးကောင်တကောင်ကိုစားဖို့ချောင်းနေတယ်တခါသူတွေကြီးတဲ့အကောင်တကောင်ကသူ့ကိုစားဖို့ချောင်းနေတယ်တခါအဲ့ဒီကောင်တွေကြီးတဲ့ကောင်အဲ့ဒီကောင်ကိုစားဖို့ချောင်းနေတယ်အငယ်ဆုံးကောင်ကစားခါရတယ်နောက်ကောင်တွေလည်းအဆင်းဆင်စားခါအညံ့မညာခါရိကဒုလခါရိကဆိုတော့ဒိဋ္ဌိဆံဘောဟာဒုလခါရိကဆိုတဲ့တမဲ တရိษံနေကတရိษံအချင်းချင်းစားယုံနေမှာကဘူးလူတွေကစားသေးတယ်ဒီထဲမှာလက်နဲ့တွေသုံးပြပြီးတော့လူတွေကသတ်စားသေးတယ်အဲ့တော့တရိษံညင်အောင်စားရမဟုတ်ဘူးလူကစားသေးတယ်ကြားထဲမှာအဲ့တော့သူတို့ရဲ့ဒုက္ခအမှန်တမ်းကြီးမာတယ်ပေါ့တရိษံဘုရားလုံယုံမှုမရှိဘူးပေးရအနေနဲ့အမှန်တမ်းကြီးတယ်သူတို့ဘုရား ပြိတ္တာဘုရားဆိုတာတော့အမြဲတမ်းငတ်မွတ်နေတာဒါဝန် ဟန်ဒရီ ဟန်ဂရီကိုစ်လို့သုံးနေရှိတယ်ငတ်မွတ်နေတာပဲဘယ်တော့မှစားတော့ပြေဆုံးနိုင်လို့မရှိဘူးအဲ့ဒီဘုံဘဝတွေအကုသိုလ်ကြောင့်ဖြစ်ရတဲ့ဘုံဘဝတွေကုသိုလ်ကြောင့်ဖြစ်လာတဲ့ဘုံဘဝကျတော့လူဘုံလို့နတ်ဘုံလို့သမထကျင့်စဉ်ကိုကျင့်လို့ထူးခြားတဲ့အရေးချင်းတွေရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကျတော့ပြမဘုံ အဲ့တော့အမျိုးဆုံးပဲမျိုးဆုံးပဲကိုလုံးတဲ့ကံရဲ့အတိုင်းအတာအရဒုရဟာကောင်းတဲ့ကောင်းတဲ့သူတွေကိုရောက်ကြအဲ့တော့ဒီမှာရှင်နုရုဒ္ဓမေးတာအရှင်ဖျားတဲ့အမျိုးသမီးတယောက်ဟာဘယ်လိုကုသိုလ်ကောင်းမှုတွေကြောင့်မနာပကာယကဘုံရောက်ရတာပါလဲ ပါတယ်လှုပ်လို့ရောက်တာတော့ဆိုတော့မြတ်စွာဘုရားဟောတယ်နိရုဒ္ဓာနဲ့အမျိုးသမီးတယောက်ဟာဒီအချက်ရှိချက်လိုင်းနာပြီးတော့နေထိုင်တဲ့အမျိုးသမီးဟာဒီအချက်ရှိချက်ကိုတသွေးမတိန်လိုင်းနာပြီးတော့ချင်သုံးသည့်အတွက်သူဟာဒီဘုံကိုရောက်တာလို့เนาะအဲ့ဒါစိတ်ဝင်စားစရာကောင်းတဲ့အဲ့မှာเนาะ အချက်ရှိချက်ကသီလလည်းပါတယ်ဒါနလည်းပါတယ်တမန်ဘဝမှာမိသားစုဘဝမှာလောက်ကင်တာတွေလည်းပါနေတယ်အဲ့ဒါစိတ်ဝင်စားစရာကောင်းဘူးကုသိုလ်ကောင်းမှုရှိလို့ဖြစ်တာကြီးပဲမဟုတ်ဘူးအဲ့တော့သတိထားစရာကစိတ်နဲ့ကံနဲ့မိသားစုတောင်းဝန်ချေချေ လောဘနဲ့မဟုတ်ဘူးဒေါသနဲ့မဟုတ်ဘူးဝတ္တရားကြည့်ပြွန်စွာနေလို့ရှိရင်လည်းဒါကုသိုလ်ရတယ်ဆိုတာအတိတ်ပဲပေါ့နော်ဝတ္တရားကြည့်ဖို့လို့ရပေါ့အိမ်မှာနေပြီမဲ့လို့ဝတ္တရားကြည့်ပြီးတော့မေတ္တာနဲ့နေတာဟာကုသိုလ်ရတယ်လို့သူတို့ဆိုလို့တဲ့အတိတ်ပဲအဲ့တော့ရှင်မျိုးကိုတစ်ခုစီခွဲပြတဲ့အခါကျတော့ဘာလို့ဆိုတော့နမတ္တိက မျိုးသမီးတယောက်ကိုသူ့ရဲ့မိဘတွေကနေပြီးတော့အိနောက်ရဲ့သားချပေးတယ်ပေါ့။အော်ဒါအိနောက်ရဲ့သားကြတဲ့မျိုးသမီးတွေအတွက်ကြီးပဲပြော။မျိုးသမီးမိဘတွေကကောင်းကျိုးချမ်းသာဖြစ်ဖို့မျှော်လင့်ချက်နဲ့ကိုယ့်ရဲ့သမီးကိုအိနောက်ရဲ့သားချပေးလိုက်တယ်တဲ့။အဲ့လိုအိနောက်ရဲ့သားချပေးတဲ့မျိုးသမီးဟာ
cô ấy anh đâu biết bỏ mà hồi đi ăn chè biển mù chỉ, hồi đi ăn chè biển rồi đi thay nè, ta đã chết nó, hồi đi ăn chè biển na, ờ, hồi đi ăn chè biển na này thì mình đã cứu được nhà này để đỡ chỉ, cô lo mà mình hồi đi ăn chè biển mình lâu bị rồi, mình đã nên đi thay nè đấy, nào được không ạ? Bảo rằng sao vậy? Bí bí ấy, anh đâu phải cả. Khu cả đó là phiêu bí đó, lý xa nhà đấy. Này, mì rú, phì rú. Yêu khám à bỏ đi, khu kết yêu mẹ xin. Anh đâu mấy ấy, mì bà đi. Tu cố quê rẻ phá ta. Ê rẻ rẻ bỏ mà. Tu á, trả lý đất xa. Cô đi ăn chè biển rồi sau này bị đấy, ta đã khu, ta đủ đi làm giàu khu đồ đấy, ta ở lưới ăn khu đồ xem này đâu mà thấy bao giờ đi à, nó, cô đi ăn chè biển rồi sau này đấy, năm bắt đầu ngã, ai mua lông ngan này này bắt đầu là đấy, khám à, tu ha, lâu đã đấy, cái nào đấy, chết đã đấy, biếu đã đấy, alo rồi, xi măng khang quay chết biếu bà biết mấy gì em muốn cái gì đều lâu để biết mà rồi thà lấy cú đồ được khu về chưa là đã có cú đồ luôn mà thiên nhau đấy ta từ lâu mà ở địa đều từ chế chế biết mình lâu để bỏ nào được khu à bà rồi em mà cô em mà quay cú bây giờ lâu để anh nghe khai nè để bố cô đi lâu thứ ba đi xí đi, tôi nói cô ôi cháu đẻ khám à đấy, lâu yên lâu từ lâu mà lâu yên mà lâu từ lâu, khoe cha đi đấy, lâu chiếu ra yên chiếu ra từ lâu, lâu mà chiếu ra vô số mà chiếu ra đấy, đại đa, khoe cha bi đó, tôi nói cô bi đấy cả này, mà lâu đẻ lâu, số bi đã bi bỏ lâu đẻ lâu. Bố bí rõ kêu sai bí. Nếu mà con thầy mà ta xí là lô xí. Nếu mà con thầy mà ta xí lô xí. Tu xí hoa cú ta bí rõ. Cô ấy ngã lưu đề cô. Nếu mà con thầy mà ta xí lô xí. Khuyên nhạc đi bí bí rõ. Nhà đá mũ thá rõ. Tu nè đá nè lâu phải lâu bí rõ. Nhà đàm mưu đi, biểu đi. Nó, em mà xa xe à, tao xe à xe nè, nhì rưu nhì mẹ khóe vui bí rộp bí đi. Thà nè, tao lấy cú tù đi biểu đá. Thà nè, tùm íp xe phùi à, đuệ, thà rìa lấy cú tù đi íp xe nè. Thà rìu lấy yu yà lâu đô sơ bí rộp, cú tù đô rộm thay nhau. Thà lấy cú tù bí đi. Nó, nằm bà ngá rộ. Cú yê, ai na cả, à bây giờ đó à bây lâu lâu bị xa quê là cái này, người chết rồi nè, ô sa bị xì rượu, mà khô mà quê mà thấy mà chẳng, mà đâu mà sâu mà, có ai nào về mà đi à, để bọn khô phải trả rồi, đông sâu nào rồi mà lâu phải nè, tôi hả, đi đi cha cha, sinh nhật cha. Xin mạng khăn quay bí rõ, trái in ná lông trái tông phiêu đề. Chá là rẻ bí xì, thay đề sao sao đề bó, đào sao lô đề. Xì rẻ gì, đó, khăn nè cắt tên sao lô bó. Xì là rẻ gì đi, ủ bếp bếp mà tỏa áo, trái mạng nè xì bê thả đề bó, cắt tên nè xì bê thả đề. Lẽ ra mà dễ tuyên hả? Ở đó lưu, xa là đẹp bí xí, bảo vệ mù bí xí hông tu hạ. Sĩ văn sáu hẹp bí đi. Ở đây ngã chạy cả chí ra mẹ xuyên. Đã, anh nông bé, sẽ ní thêm nhà, lại nàng chân thông hả đấy. Đạo ông ổ đeo về đá. Tuy nhiên đạo ông ổ đeo, tu chế bí hông lâu đẹp được, trâu sâu lâu đẹp bó. Ở đây đạo ông ổ đeo chế bí hông nhé hả? Thu cha rồi, cú đồ gì mà hậu đó lại về, thà cú đồ về,
bị kém bị rồi, miệng bỏ mà miệng miệng đã ra, miệng đã thả bị rồi lâu thả sẽ được, miệng đã nè lâu thả sẽ được, đã lấy cú đủ về được, rồi sau đó đấy. Thì ngài sẽ cả thả vui à, ngài sẽ về sẽ đấy. Nói thật nó mới sâu chả rồi, mà nó mà cái gì cả, nó tự mình sẽ bù, đã chả rồi, bà ta ý về cả, sân nơi làm gì anh, nó. Phía hồ cố quê rế, địa hồ cố quê rế, tăng hồ cố quê rế. Phô đàn tử năng kinh xa mi, đàm an tử năng kinh xa mi, tăng an tử năng kinh xa mi. Sẽ ra năng tố mạ cố cố quê sĩ kát tư phía đề. Rất sự hình nó, bà ta chá rì ạp lô lô. Phô đàn tử năng kinh xa mi, đàm an tử năng kinh xa mi, tăng an tử năng kinh xa mi. Phía đi an tăng gà. Cô quê đại đệ dễ ra nạp giá cô, cô quê đệ sĩ kết đệ. Tất cả những đi đệ bộ, xô lô đệ bộ, đã nằm ạ chọc. Rồi bố rớt bộ ta mà hồi nhỏ bố rớt ra năng kỳ xa mít, đảm ra năng kỳ xa mít, tăng ăn ra năng kỳ xa mít, rồi bà mạ mạ hộ phụ. Tô tô, tu cô quê đệ bộ quả, tu rô gong xô lô xe nọ. Thái đi ảo đó chú xì mà. Tôi nói con ngủ cố quê đấy rồi nó thay lấy ở chú xí em. Vì nó lấy nó trên đầu này để ra cả cao này trên đây rồi nó về chú xí mà về đó. Chú xí vừa được biểu đồng nhau. Tôi nói lấy chú xí này nè bố. Nào nó khu à, nó mới khuôn trả ra bà nó rồi. Cô chân tì là đẹp dễ sống này. Ê là đó, tì là bà nhau lại. Ở đây cô chân tì là sao rồi? Bà ta chá về phía phía, bố ra bà ta về phía phía, ta cô chân tì là. Thì cô chân tì là rồi xìa. Bà rồi xuyên, tùm nhá tất tất chân á sáu á mê, tùm nhá hô sá mê đi á yu ra sáu á mê. Cá mê tùm mê sá sá ra sáu á mê, mù tà vá ra sáu á mê, tù ra mê đi á sáu á mê. Ở đây sáu chân mù ngá yá. Mà sao yên tu à trú xe ai phải lấy đá. Nói gặp mà giá số mù xe đá bè. Lưu yên ủ rì mà. Tu tay yên nọ biếm xíu, tu tay yên biếm xí rì lưu. Lưu ủ rì à ta khỏe đá. Bà ta đi à, nhá sọ bia hò rè đi à chá rò. Bà tu tát tát trú lưu bè. Bà ta đi bà đạp xe đá. Tô tô ở tay đá chá nó mà trú trá phú bò. Tô rò gón tát trá nè, tí yô mà tát trá nè mà trú bò. Ở đâu đó quay về cha nam mu đi rích xí, ta mà bố cụ đi học tất cả cô mi phi tất cả này mà chú, ta mà phụ thu tiền đi học tất cả này, nhà nào bố cụ tất cả này mà chú vậy, cô chân đi ra xí để bố cụ tất cả này, cô chân đi học mà xí để bố cụ tất cả mà chú vậy, mà chú ra mà chú ra rồi sao, chú bị ra mà chú ra, bố bị rồi biết chi đấy, ta khai ra bố cụ à. Cô chân đi ăn cơm lì lì, y chân xì lì lì, ta để bố cụ mà bố bị rồi biết chi lì lì. Đó rồi, tôi bảo vợ cha vợ đấy, tôi bảo vợ cha vợ. À lâu đủ đấy rồi, tôi bảo vợ mình cha vợ, nó. Ê nó, phải ta để vợ cụ mà mình ta phu sau này, tụi mình biết xì cụ, bây giờ mà, ô, mà bị bên này, tụi mình biết xì cụ lấy yêu ra, nhà yêu ra. Khô yu ra ra khu mạm lâu phú sáu nè. Kà mê tu mê sá sá ra. Kô nè tiá huyên lê thá thá rè bố gùm hô đè bò mạ. Tòa bì rò. Sá sá mù lâu thá mạ sì hú sáu nè. Bú tà vá ra tù rà bà chú bẹp bia tòa áo. Lê nì lê bia bia rà mì hú mạ sì hú sáu nè. A yá tì sá mù yá sì vá tàu sá rà mạ sì hú sáu nè. Thì sáu chê mù ngá yá ngá vá tì lạ. Ở đây ngã vào thì là sau này khu tu cái nam khan nó nam sĩ chả đâu phải không sao? Sẽ vô đấy tu à? Ai mà đi ra chơi mà? Phải đủ bộ mà về phía phía chân nó city đâu khó lắm nó chân nó city alo bộ mà miam miam đó là xe đấy.
Bởi vì phía phía chúi chân này, mùi chân này, bế chân này, sẽ xí rồi. À lâu bộ mà, nhà mẹ đá ra, xôn lột đề. Ê rì xây đá gà đó, lòng mòm nhà đá xây đá bộ. Cô ta tố mê xử rồi, mì xí rìa đề à kém bì rõ. À lâu bộ đề, khuê vui bế này nè xây đá bộ. Đá hù xa khá vò đi, xôn lột mù xí rì, trô xô lột đề. Xôn lột đề. Xuân lúc đấy sửa ra bà rộng sửa. Cô trẻ đạo mà xuân lúc đó. Cô xa mê hạ đạo tùm nhau bì rẻ sửa đá xuân lúc đó khó rẻ. Anh đi đưa xuân lúc mù bộ. Rồi xa thì anh đạo sẽ anh em bắt đầy bì rõ. Anh đưa xuân lúc bì. Huy kê trà mạ lạ mì sì rì nà sì trà tà à kà răng ế sà vật đi. Mì sì rì à sì kèm bì rõ ế mà nì rà. Em anh đi ra chơi mà mít xì ya đi à miá này nữa chứ, ta làm mít xì này, ta ngã ha, ta du ha này rồi nó khỏe ha, mà cái nào, đó, được chưa mà, cô chạy ra cô ở xe xe chết ra đấy, mà chơi vui chơi này luôn, ta ngã dress xe xe, ở đâu ham yêu xì đi đấy đấy, ở đâu mà lâu vu, ở đâu đấy. À lâu rồi, tu du về, xa ra tu du về, sen đan tu du thà rồi. Ở đâu, quý cái đó mà làm mít xì đi na, xì đa ta, cà ra hết sao thế đi. Ai mà ni ra cả mà, xa ra đâu ra khoe cha bi rồi mà lâu cũng tu du thà rồi. Mâu đa xa cả rồi. Nam yêu ra mà lâu phu, ó, rồi đa mu mà thà vậy này, lâu lâu chỉ sống lâu đấy, bi để cái này. Sẽ cả đôi giấy mà bảo vụ đó xong. Bây giờ đã bảo đi, đã rồi tên giá vi rồi bảo là, sẽ cho bí đồ lệ sĩ tư phía thế. Sẽ cho bí đồ lệ sĩ tư xa, bê kèm helping hand của bảo là, nó. Khi bên hand của bảo chẳng bảo, helping hand. Tụi mẹ cô, bí thật kinh đất. Tụi lại cả bé rô mà bảo bí rô, bảo cầu thảm xíu. Tụi mẹ sẽ dư ra lên mà vụ bí ra lên. Tụi mẹ sẽ bí vụ tụi ác sẵn nè mà. Ê thì yếu là lưu xin bí mẹ chui mẹ. Nói mẹ ổnì làm lâu phù ở đâu. Bí vụ ạ, sẵn nèm sẽ đi ra lên cụ. Sẽ cho bí đồ lê sĩ tụ đủ trụ trụ trên ra tông nà. Ê tụi mẹ sẽ có yên sẵn sẽ tất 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 đủ trả rõ bây. Lô hì trả bà nì rè tụi sôn nó lê sĩ tụ sẵn. Ê rì đủ tông nà. Đó. Tôi bế đi phía dưới mà bế đi phía dưới tôi miễn tài hình đã tôi sống nó lẹp. Thì à lên xế đi phía dưới mà xế đi phía dưới tôi miễn có bế đẹp gắn này sửa lưu à. Bế đạp bà nị. Xế cho bí đó lẹ xì tù, phiêu sinh này lẹ xì tù, tăng sinh nó lẹ xì tù, đủ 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 bế yá. Yên lệ đâu mà hẹo bên hướng sổ ảnh này đủ đủ bà bế. Em nhớ, khu nhị đạt đẹp lẹ xì tù. Lê sĩ tụi bố gục sĩ tế đế. Vốt tế gà rè tò. Bia gà yà rà bò mà tụi sĩ bió rè. Chị nát đế. Nam yô mù mật trông. Bia gà yà mà tụi chị nát đế. Sia sa yô gò rè bà tụi là tòng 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 rà lòe rè. Bà lì bì sĩ u nà sĩ tế yô yú tòa. Nó ẹ rù bì rà tè nù sù lù kè bò. Thà nát tàng vi bà gà rè tò. Sia ra rè bì sĩ u. Bí rè, uy bí rè, khuê chá rè. Ê rì bò mà tui bà bèo mùi rè. Bè rò mà đèo thè mà xà vù. Bè rò mà ngà trè sò vì rò mà thà vù. Á lù mẹ uy bí rò xà lì xì nè. Ê rà mẹ u bèo rà, nó. Ê rà mì sì rì à kinh sè mì rò ê mà nì rè. Ê nì thà tà kù rè. Ê rà gà nà mè sì. Ê rà ngà vò tì là lâu nè. Phải ra đi ăn tặng ngài là tâm hồn sĩ cắt đế, ta gắn đặc khu, ngã bà tì là lâu nế, ta gắn đặc khu, ạ bê kàng yê yô đế, ta gắn đặc khu. Á lô bó này đó, sĩ khu. Thì, ảnh tù rì yê vô đi á gà ngã khu. Thì bác gà tông khu. Cú tụ bè gà tông khu. Ấn tù rìa vô đi án chế biếm hù ra gà ngà khu. Phía đi tà rà nà gà ngà tà khu.
Nava tila ga dakhu. Abe ga ye yora dakhu. Thi tong gu aro dakhu tu sa chen sha. No? Ho ba ga aro kudu ye lu min chen sha. Thono amyo da mi ri ha. Ai dain lai na re so lo shi. Che shi che. Pi chong to are. Ero miya so bia ga. Anu ro da are. Akhu bia are che shi che ne. Chứ rồi nè, miêu tâm ý đi hả nè. Thì bà gà tế sống tỏa lâu xin. Thì cụ tù xì miêu chọc, thì chè xì chè chọc. Mà nà bà gà y gà sù rè, nà tâm ý bà gà yếu bà rè. Nhà sắp bà gà lù khó rè, nó. Mà nà bà gà y gà, nè mà nà rà đi bùng yếu đè lù. Thù khó rà. Rà vĩ tà khá yếu tỏa rà lè, rà lè bà xin nè. Also, Narva in the Luradana Valley. Narva in the theatre, ain't even Naradibo, Yahoo, to a do the dad, the same name. With a kajaro, even Naradibo yonder. Ro with a kaga, T. Engaya dinner person. Two muda, badaja. With a kaya muda. Chira, they don't remember bow. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Sau khi mà lâu đời Bồ Tát nào bài Bồ Tát và đã chết rồi. Sau đó bạn là Phật Di Lặc cũng vậy, học Phật tu, bi khả ra. Tôi luôn nhớ nhớ mà bi khả sợ ba đấy nhớ ra. Vì ta khả vậy, hồi đấy Sư Thích Ca Mâu Ni Phật nam mê đi à bi khả sợ là cái lâu ba đấy tôi luôn nhớ nhớ. Rồi vì ta khả rồi à, thì chết đi này biết rồi luôn. Tu ha, mana ba gai ka sre, ni mana ra di bong yau bong ya. Era gu mian so mian ga, ka ra bong ne tap ho re. No, gu gu sa wu ni yi, bi ta re gu ye in dong be bo ma re. Tu ha, chu chu sa sa, lo ten lo ta ta lo bi re. No, cô bỏ mà vừa sao đó ra sinh nè, sao ra ya, chú mới sao cháu đó ra, in nào bé cô, bây giờ mà trên đây em nhận thấy mình sát sanh mù đấy, bây mấy con bây mấy nhà đi học hả, cô ấy in nào bé cô, bây giờ mà biết tiền bi đó, ô biết biểu ra miêu mịu mù đấy, tôi ở lấy biểu đấy, bố cô đi ở lấy quả lại bi đó, lấy sao đấy đấy. Lấy ra đấy, ô, không biểu ra xin biểu đấy, chưa mới ra xin chưa biểu đấy, tôi xin lỗi đấy. Ông thầy cả na là ta, tình cái hít đáp đấy sao? Lúc nào bây giờ xí đấy, đấy, ai nào ấy cái sao lúc đấy không mà, bị mù mịt siêu đấy, ai mà lâu lâu đấy bố cô đi cô, à lâu ngủ, organize công an lâu đấy. A lâu ngủ su di thả này nè. Ê nào mấy vậy? Sự đại nhà nó sống bì đi. Tu xa vui bì đó ăn nè nè bì xí điều lê. Sao xa đế đế. Ê đế lù. Ê nào mấy mà. Đi. Cô đi ăn chế biểu nè, miêu tâm mì đeo hà nè. Mà nà bà nà mạ tì tì hòa yá thà tà hòa bì sà tì. Ấn lù cô đi ăn chế biểu nè, cô tù gà mù rì hù, bì lù tì trà cháu. Tù hà. Mà nà bà sù rè, mà nà bà gà yì gà sù rè, nà bà ngù bì sà nè nè. Nhà sà bì à tì lù hò rè. Rồi, thì tôi đang đi ạ. Dù dù xin xin đi bảo. Tăng đi ạ đấy mà, đi thay nhà đấy khả mà. Bố hoa mà, đâu nè đủ bóng tên sát sản đấy khả mà. Cô đi ạ chi biểu mù hạ lệ bê. Đã mít đà nè bóng tên sát sản lưu xí. Mít đà mà biết đi chả lưu xí. Thả cú tôi dạng đi đấy sợ.
ထက်ကြရတဲ့သောမှာအမှန်တမဲ့ဖိုင်ရင်တွေ့တာလေးကပါတော့ဆိုရင်မိသားစုဘဝနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာအမေပေါ်မှာထားတဲ့မေတ္တာအဖေပေါ်မှာထားတဲ့မေတ္တာအချင်းချင်းပြန်လာပေါ်မှာထားတဲ့မေတ္တာအဲ့ဒီမေတ္တာလေးနဲ့ပြည့်စုံဆောင်ရှောက်ရင်အဲ့ဒီကုသိုလ်ကနတ်ပြည့်ကိုရောက်စေနိုင်ပါတယ်လို့သူတို့ဆိုတာရှိတယ် ဟိုလိုကုသိုလ်ကမှုကြီးလောက်တာမဟုတ်ဘူးเนาะအဲ့ဒီလောက်နေတဲ့တောင်မှပဲနတ်ပြည့်ဆိုတာကောင်းသူတွေပုံဆိုတာရောက်နိုင်ပါတယ်ဒါကုသိုလ်ရဲ့အကျိုးဟာသူတို့ရှိတယ်ဆိုတာပေါ့တော့ညစောပြန်ဟာလောကုတ္တရာတရားတွေဟောတာမဟုတ်ဘူးနိဗ္ဗာန်ရောက်ကြောင်းတရားတွေဟောတာမဟုတ်ဘူးအခြေခံအနေစပြီးတော့လူကျင့်ဝတ်နဲ့ အညီနေထိုင်မှုလူ့ဘဝမှာပျော်ရွှင်ချမ်းမြေ့ဝယ်အာရတဲ့ဘုံဘဝဖြစ်အောင်မြတ်စွာဘုရားလမ်းညွှန်ဆုံးမတာဖြစ်တယ်။ဒါကြောင့်ဘုရဝတ္တမိသားစုတွေရဲ့ဘဝဟာဖရာရဲ့ဆုံးမတိုင်နေထိုင်ရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တာယာတဲ့ဘဝမျိုးတာယာမှုအစဉ်ပြေမှုကိုကြောင်းပြုပြီးတော့ကုသိုလ်ကောင်းမှုတွေကိုတိုးတက်လုပ်မယ်ဆိုရင်ထိတဲ့တိုးတက်လာတဲ့ကုသိုလ်ကြောင့် တိုးတက်လာတဲ့အခြေအနေမျိုးတွေကိုရနိုင်တယ်။နောက်ဆုံးမှာနိဗ္ဗာန်မျက်မှောက်ပြုဖို့ကြိုးစားရင်လည်းဒီအနေ့တဆင့်တက်ပြီးနိဗ္ဗာန်ထရအောင်သူ့အဆင့်လိုက်ရရှိသွားနိုင်တယ်လို့အဲ့တော့ကုသိုလ်ကံဆိုတာဟာအလူကြီးတန်းကြီးပေးတာမျိုးတွေတောင်မှမဟုတ်ဖဲနဲ့ဘဝမှာတူမေတ္တာတူမှလို့ဆိုတဲ့အတိုင်းအပြန်အလှန်ဆောင်ရွက်မဲ့ဝတ္တရားတွေနဲ့ နေထိုင်သွားရင်တော့မှပဲကောင်းရသူဒီဘုံရောက်နိုင်တယ်ဆိုတာမတနာယူပြီးတော့အကောင်းဆုံးဖြစ်အောင်ဘဝမှာကြိုးစားအထောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်းရှေးသက်ချအရှင်ဖေယဖေယရပီတော်တို့သည် ဓမ္မအတိညာရရှိမှသာလင်နိဗ္ဗာန်ချမ်းသာကိုမြတ်မောပြုနိုင်ပါသောကြောင့်ရရှိစေယံရှိတန်ကြလျေဓမ္မသဖြင့်စင်ကျင်းပါပြုလုပ်ကြ၍အမတ္တဌာနာ ဓမ္မဒါနဓမ္မဒါနတရားအလှူတော်ကိုပေးလှူကြပါကုန်၏တရားတော်မြတ်ကိုယုတ်သိလေးမြတ်စွာမမတ်သားသာအာယုန်ထားလျက်နာကြားကြပါကုန်၏တရားတော်မြတ်ကိုအတ္တဘဝတ္ထုအစုစုတို့ဖြင့် ပူဇော်ကြပါကုန်၏ယနေ့ယခုအထုပ်ပြုလို့ရသောဤကောင်းမှုဤကုသိုလ်စုစုသည်နိဗ္ဗာန်ချမ်းသာ၏အကြောင်းထောက်ပံ့ဖြစ်ပါစေသတည်းဤကောင်းမှု၏ဖို့ပါကကိုအမိအဖအဖို့ဖာ ဆွေမျိုးညာတိတို့အားကုသိုလ်အမြဝေငှပါကုန်၏သာသနာတော်ဆောင်နှံလောကဆောင်နှံတို့အားကုသိုလ်အမြဝေငှပါကုန်၏သုံးသက်တဘုံကျင်နေကုန်သောလုံးစုံများစွာတတ္တဝါတို့သည် ကုသိုလ်အမြကိုစီရကြကုန်သည့်ဖြစ်၍ကိုစိတ်နှဖျားချမ်းသာကြသည်ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း